Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Di Ahmad Budal Mancing nih mas bro. Kali ini saya ingin mengajak mas bro, mbak bro, kang mas, saudara-saudaraku sekalian, di mana anda berada. Semoga kalian semua diberi umur yang panjang, rezeki yang melimpah, sehat terus, sehat walafiat. Kali ini saya mau mengajak perburuan burung rwak di malam hari mas bro ya. Burung nih, burung rwak, apa ya bahasanya ya, nggak tahu, nggak terlalu paham ya bro. Berburu rwak dengan peralatan yang seadanya. Bahan yang saya buat itu bisa dicek di link deskripsi. Loh, kok saya nyampe sini? Ini peralatan yang saya gunakan mas bro untuk berburu burung rwak. Nyangkut mas bro. Peralatan saya gunakan ini adalah suling sakti, pemanggil rwak. Oh, sudah ada yang naik ini. Oke, kita langsung aja mas bro. Saksikan dan jangan lupa tinggalkan like, subscribe, and komen yang bagus ya mas bro, untuk kemajuan channel ini. Lama-lama kita langsung aja. Oke, selamat malam dan selamat menyaksikan. Alhamdulillah mas bro, lanjut satu nih langsung nih mas bro. Saya nggak kerekam pas waktu turunnya, ini udah posisi terbang ini tadi mas bro. Oke, kita langsung aja ya mas bro, cari yang lain. Ini namanya burung rwak. Nah ini kecil. Oke, kita langsung.
susah dapat 4 ini mas bro, enggak lebih berapa juga. Ruak 1. Ini lembut 1 ya. Peralatan sruling.